pero Benzema. Siempre Benzema, de verdad. Siempre Benzema. Kepa que no sé qué hace. Anda, hombre. Siempre lo mismo. Siempre lo mismo. Con esta gente. Siempre lo mismo. Estoy en 2022. Otra vez. Mi vida es un bucle. Es increíble, hombre. ¿Bien? Jo, Carvajal, qué bien la ha hecho. Hombre, mira que... Mira. Buah, qué espectáculo. Anda, hombre. Qué espectáculo. Siempre lo mismo, estaba claro. ¡Anda, Kepa! ¡Esa hay que cogerla, hombre! ¡Anda! ¡Oh! ¡Courtois de los cojones! ¡Es lo mismo que hace un año! Benzema y Courtois, amargándome la vida. Mira qué paradón ahora. Ese juego. Se está siendo lamentable. Para juego. No. Siempre igual. Es gol. No es para juego. El Chelsea estaba siendo lamentable. Ha tocado con la puntera y ya está. El Chelsea estaba siendo Es lamentable. el primero de los tres que... Sí. ¿Seguro que no era para juego? No, viene de atrás Benzema. No, pero viene estaba de atrás. en línea, Que no, que es gol legal. Se le adelanta al James, ¿no? Al James. No, bueno, se le Hombre, adelanta a hombre. Fofana. Fofana de verdad, tío. Lo de Fofana de verdad, tío. Lo de Fofana de verdad, me cago en la madre que parió, tío. No, pero Vini mete Para, ahí... que no es tío. sorpresa si le está pegando un baño. Nah, sorpresa no es. Pero es que yo es que veo tan claro que el Madrid va a golear y va a sentenciar hoy, que no, tampoco me va a asombrar. Que tío, son muy malos, tío. ¡Ficticius! ¡No, tío! ¡De rebote, tío! ¡Gol de Benzema de rebote, tío! Nada, tío. Es que el Chelsea no da 3 toques seguidos. El Chelsea son todos malísimos. ¡Son malísimos! ¡Son muy malos! ¡Son muy malos los del Chelsea, eh! ¡Muy malos! ¡Mi madre! Encima de rebote, tío. Y encima de rebote, tío. ¡Qué barbaridad! ¡Qué barbaridad! ¡De rebote! ¡Que el Chelsea no da 3 toques seguidos, hermano! Eso es increíble. ¡Vamos! ¡Es increíble! ¡Asensio! ¡Lo dije! ¡Siempre igual, hombre! Sale Asensio y al minuto marca gol. ¡Por favor! ¡O sea, es increíble! Bien, Asensio. Bien ganándose la renovación. ¡Es increíble, hombre! Antes lo digo y antes marca. ¡Me jodas! Asensio, ahora. Con su zurdita, ¿eh? Con su zurdita. Anda, hombre. Lo dejan disparar ahí. Anda, Le por pasó a alguien por favor. debajo de las piernas. ¿A quién fue? Se acabó. Es increíble, tío. Es increíble. Y falta el gol de Rudiger de cabeza. O la cantada de Kepa o algo Ya de... media hora, Van a empatar. El Chelsea va a empatar 1-1. Gol, hostia, no lo has ya. visto. Asensio. Lo he dicho Asensio. Digo, saldrá Asensio con la zurda. Ni lo he visto, Ya. tío. Me cago en la puta, ni lo he visto, Toma tío. por culo. Sentenciado, Chelsea sentenciado. Asensio ha metido el gol de... falta- Ha metido el gol de Messi. Falta el tercero del Madrid, ¡Ah! Mira, tío. Pero si es que te has metido en un corner, tío. Mira, Que tienes mira, todo el mira, equipo mira. ahí. Es que es lamentable. El de Messi. Por debajo de las piernas. Fofana otra vez. ¡Ya está bien con el puto Fofana este de los cojones! Le ha dado, ¿no? No, nada, la pasa por Le ha debajo de pasado debajo de las tío. piernas. Debajo de las verdad, piernas. Fofana, tío. Míralo. Y le ha tocado, Kepa, pero bueno. Es que el Madrid está siendo superior. Lo he dicho es lo que hay. antes. Asensio es mejor que Valverde. O sea, Sí, hombre, pero a ver. mil veces. Pero a ver, ¿cuándo le entra a la cabeza a la gente que Valverde no tiene nivel para el Madrid? Que es buen jugador, pero que no tiene nivel para el Madrid. eso Oye, es que una salga. realidad. No, Lampard que no haga cambios, que salga él. ¡Cuidado! Sí, acaba. ¡Cuidado! Gol de Asensio, tío. Ya está, tío. ¡Gol de Ausencio, tío! ¡Qué pereza, tío! ¡Qué malos son los del Chelsea! ¡Dios! ¡Uf! 700 millones se dejaron en el mercado, ¿eh? 700 millones se dejaron en el mercado, ¿eh? Mira, todos distraídos, tío. Gol de Asensio, tío. Pues nada, tío. 2-0, tío. 2-0, tío. ¡Kepa! ¡Para una! ¡Kepa!
Kepa, puedes parar una, mi niño. Si te apetece, Kepa. Solo si te apetece, Kepa. Solo si te apetece, amigo Kepa. ¿Dónde vais? ¿Pero dónde vais? Acoso, lo tuyo es acoso. Cuando gana el Barça no vienes, ¿eh? Acoso laboral. Bueno, el Barça no viene. 2-0, ¿eh? Tranquilo, ya. 2-0, un pie en semifinales. La 15ª, ¿eh? Sí, pero está mamarlo ya, mira, me rollo. ¿Pero qué pasa? Claro, un décimo. Al Barça le toca al Bayern, le toca al Inter y al Madrid le toca siempre los malos. Suerte que vendrá Guardiola y los va a poner en su sitio. ¿Guardiola? ¿Pero qué estáis enfadados? Ahora Guardiola, ¿dónde va a poner? Bueno.